434. Suangga thiu kamibo, kai madaijiu samjiu sum, haibo suangga thiu kamibo jiu aliu verse 1 nai 2 thiu kan-e, haibo si thiubao mak pi-e, thiubao raleng kam. Chalui karaopiuniu paringtingga papui ringbambo luan, papuiniu patu dinkhai kadiabo, katikhai diabo, pakhiangna tu si paniu maning halan bamga, sisitu si papui gu Bible chiujiu, Liang kumga, kakungbo ariak bang chiujiu, chiudi English gu chiujiu papui sara, apui gu Bible chiujiu, dinkhai. Papuiniu panahtu wadaodi, wa kam mao rabo, mangam rabo, ngamga panahtu katikhai makge, kamlo chiujiu katikhai makge. Aga thiu raleng kati makge, maitu ki raleng kati makge, kawibo jaiga tadlujiu lungbo sipa ngao khaine. Siniu kawibo lad liang papuiniu panahtu kati. Sisiniu haibo piu chalui karaopiu siniu, papuiniu patu lad tikhaibo hina si, paniu Bible-e, apui gu Bible chiujiu, paniu chalui thiujiu rao-e. Verse 1 nai 2 haise aliu chiulan ra kamne. Kakumbo ariak wangsi, wangsi keni bamniu-e, paronna wangsi pi maningtao khai. I apui pi bam kachang, pameng apui kabam, pamama wangsi agu tingwang si-e. Ariak wang kumbo-e, nang lungsiat kabam sai i asin mi-e. Iniu haisi kenboga, nai machang wi bi-e. Haisiniu atu tinggen lamchun khaine. Jesu niu namaidungtu lungsajiu thoikhai lukhai, palung sinsai riga saikhai mide. Kenkejiu kalungsalo, paniu apiki nunsa, haisina lengge chiujiu liangniu khai-e. Ariak wang kumbo-e, nang lungsiat kabam sai i asin mi-e. Iniu haisi kenboga, nai machang wi bi-e. Haisiniu atu tinggen lamchun khaine. Aliu ringtingga, apui niu atu tingkhaibo ladkeng si, pawan machang makum tan tan raleng paniu haiga atingkhai, paniu papui niu katikhaibo si makum bi, wi bi bi-e, haisiniu atu tinggen lamchun khai ra-e chiujiu. Sui Dambuza niu raokhaibo kum aliu ringtingga, apui niu atu dinkhaibo si, pakungbo ariak wang-e, pakungbo Bible. Christian matui 439, aliu mathiu suchapjiu tadpad leng kamne. 439. 439. Aliu mathiu suchapjiu tadpad leng kamne. Tingwang gu lungsiat tu aliu thainai sundi palia sakge. Tingwang gu lungsiat tu si aliu lungchun ganiu khat khat kamchiujiu tadpad leng kamne. Tingwang lungsabo hai thiujiu, chamainiura tingsi lakge, palungsiat hai Tingwang suangtu, chariu suang ina leng-e, chamaina si makmai-e. Chiudi nagu maisuang habo kung chalungsa khaibo si aliutu pikhaijiu Rapiu, nagu lungsiat tu aliu chalui thiujiu, nangtu thonjiu, nangtu kumjiu bamme, naken kasanbo thiu mine. Thainai suan, nagu lungsiat tu, nagu wi tu, nagu pumtan tu, makum lujiu, Rapiu pariak chakjiu, nangtu thonbo kumlaga padam lukhai mai mathiutu nagu thoidam pisan khaibo thiu-e. Rapiu Tingwang gu rathai thiu Jesu gu keng-e. Amen. Thank you. Worship team maidungtu dijiu thank you-e. Levelda ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤꯁꯨ Happy Mother's Dayꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ highest levelꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯊꯤꯕ ꯊꯤꯕ ꯇꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ Chiuhaisai, aliugu pastor na pon khaine, hailuisai Sunday school student ganu, paliuga sunu package daone. Hailuisai, Nking Wibolui, Masimong Mataina. Kadaobo thiujiu, aliu chun kawibo nai chamjiu, aliugu promise haise, poina ga chalad ke poina, mainiu papang thinpiu makbo, tamsinbo. Apui yo, I nangniu kadin piujiu lung raokhai lujiu, aliu haichiujiu poi poina aliutu di maningtaobo thiujiu, aliu gu promise haise, naliu khuga pon machangga, maningtaojiu bam karale. Chiujiu aliu hai ladkeng poinaga raokhaijiu aliu mathiu de thoi poi poina kaditu jankhai sune. Chiujiu naliu nangniu ai din pijiu lung gasara, paliuniu ai nang ringtheijiu lunglo, chiujiu lunglo, chiu makjiu bamtadi paliu maniu sichiu din mak bamtadi tu, i natu chalungsa-e, chiujiu din makjiu bamtadi tu, ai din pikhaibo haisiniu atu chalungsa bamme, chiubo haise aliu pumui maidung si-e. Sigasuniu ai achun wijiu lung gasara, aringting ni theijiu lungrabo, achun wijiu aringtingjiu lunglune, chiubo haise aliu malumjiu, thainai hai poinaga kadi aliu gu chalungsabo khatdi tu aliu gu promise thiujiu, naliu khuga poi poina ditu pikhai ne chiubo-e, wadi tu kawibo gu makge khatdi tu nangbo side gasuniu, paliu haise, papui maidungtu pikin khaibo, kadin kapiubo haise paliu thiune, thainai gasuniu kadibo gu chalad keng poina haise raobo chiujiu pikhaibo-e, chiujiu, hai as haikum tu pon ditu kamha chiu ditu lukhai ni zan mane. Chiuniu, tuhoi papuima kati hinajiu chapkhailo. Chiu dao lungdungra, bam lukhai di si-e. Aliu, achiu pagu special day haira aliu chiutu wa kadira pikhai ni-e, apuitu chalungsabo chiu ditu aliu gu department haise son mibo, chiuniu aliu gu haisiniu chalung kasabo gu thiujiu, poina kaditu lengkhaibo-e, thonkiu-e, haichiujiu pawan ditu pikhai, kataijiu pawan ga chiu pikhaijiu. Gasuniu chiu aliu gu Sunday school tura, loikhai ni tane. Oh, let's give a big round of applause for Sunday school department. Superintendent and the teaching staff and all the students. Adu hojikti, eikhoi pastor gi matam pige, pastor leng pon pikhaine, kathocham khatdi papuimai leng khengbo. Pastor. Chunwibo waiting week. Chapsuo maidung khang hinaniu, masara mai hinaniu tanai si, chalad gasuniu, chalui gasuniu, maksai changam khang gasuniu, papui kathiu maidung khangtu thonkiubo, maksara chakhuang thiukhaibo chiubo si, tanai tingmi haisi-e. Papui haise, papui khat thiubo si, mai kila din makumjiu, you are the best moms in the world. Haichiu din masi. Pana thiu maidung khang lengra, papui ariak si bamdi, sibam bamdi, ningting bamdi, pang bamdi, kaleng wi bamdi, lungsa bamdi, papum phit bamdi, disable bamdi, papui si paleng ga withao-e. Sijeng gasuniu, you are the best moms in the world, chiu din masi. Aliu papuimai haise, anah lengra withaobo chamai, chapot si aliu papuimai-e. Kadin chamga haichiujiu Proverbs haichiujiu dinkhai, Bible gu Proverbs makge. Chiudi, papui gu lungsiat, papui gu lungsa siniu, chamai ordinary kathiubo piu, maksara ordinary kathiubo, icham chambo, maidi maidamai tudi, papui gu lungsabo siniu kam ngam lakbo, tientang lakbo si pijiu tientang khai-e chiu-e, papui gu lungsiat haisiniu. Chiuniu papui niu panahtu chalungsabo chiubo si, maidung khangniu kamkhai ngam lakbo si, papui niu kamkhai ngam-e. Sijeng gasuniu nai, i papui maidung khangtu pathon khai nibo, pachu khai nibo di bamme, chiudi pawan tabam jengsu i kengdi din lakge. Nang Tingwang niu chalungsa khaijiu, papui khat thiulubo si, nasan wibo-e. Tingwang niu naleng papui khat thiujiu lungraleng, pagu kalen thiujiu pikhai bambo si, nang papui maidung khang thainai Tingwang gu chamtan majai mui majai lujiu, papui khat thiubo gu, or bamrin, maksai papui khat thiubo gu responsibility si phungwijiu, phungkhaijiu, kana kana tu, paky kikhun tu, macha taliu khaijiu bam majeng gasuniu, papui thiu maidung khang hinatu, thainai Mother's Day gu matingga, naliutu thonkiu-e, naliu papui khat thiubo gu, kikhun ga tadi, society ga tadi, church ga tadi, kadihpiri leng thiujiu, nangliu gu contribution pibam matu si aliu appreciate thiu-e chiubo si, papui maidung khang khuga dinkhai ni-e. Papui maidung khang haise, papiu suangdi, kengjiu, nahmaileng di gasuniu sacrifice khaibo chiubo si ngao-e. Sigasuniu, chamai nara namakjiu, chakhaopui marui katang tadi, aliuniu kakaga chiujiu media ga kum tadi ngao ngao-e. Wangjiu marui kaka wangjiu kachiu chiu bam matingga pareng sira pareng rana chiujiu machao-e. Chiudi papui haisira panahmaileng pan padjiu, paniu machao khalujiu, khai kilalujiu panahmaidung katu kodi pichiu-e. Marui tangdi sikumjiu, papui maidung khang haisiniu papiu maidung khang sum tadi, nahmaitu chalungsabo, kikhun tu machabo, sikum lamga sacrifice thiubo chiubo si, chalungsabo, sacrifice thiubo, khengbo, paliugu pumtan, kikhun leng nahmaileng khai kibo, paliugu maiki lad kumjiu unwavering, kalai lan makbo, chalungsa si chiujiu papui maidung khang khuga si, nahmaileng, kikhun leng, society leng, papui maidung khang haise kengjiu pikhai-e. Sijeng gasujiu, nangliugu papui khat thiubo gu niudon si, papui maidung khang hina phungwijiu phunglujiu, naliu kikhun tu macha bam maleng jeng gasu, naliugu society tu, naliugu church, kadihpiri tu, naliu macha bam majeng gasuniu, nangliutu thonkiu-e chiubo si, church gu member mai mathiu malin thiujiu, chiujiu naliu greetings pikhai, thonkiu-e, naliu papui thiulo gu, kawibo sacrifice thiubo, naliugu chalungsabo, naliugu pumtan pikhaibo, naliugu patient, naliugu unwavering love, sikumbo hina tu si aliu thonkiu-e, chakhuang thiu-e, appreciate thiu-e chiubo si, naliu khuga dinkhai ni-e. Sichiujiu naliu ringting bamthen naga, papui khat thiubo gu niudon si, lungtang sanjiu lungkhailo chiubo si chiujiu dinkhai ni-e. Naliu mara thiuniu makjiu, niu pum wijiu, niu rarik wijiu, naliu ringting thengjiu lunglo chiubo si, haichiujiu kanamboga dinkhai ni-e. Sunday school student maidung khang tadi, chiujiu paliugu kalen sijiu pi mine. Chiujiu aliu church gu sai lamsu, men gu sai lamsu, chiujiu aliu kalen poi pariak den khai bamme, i haibo speech si loi saga, kakheng thiukhai saga, thiukhai raleng kamne, kakheng thiukhai raleng kam mine. Chariu tadi, kakheng thiurabo gara chapsu khe, chiudi samai chap kheng sabo bam sisuijiu, i Bible ken khai rane. Kadincham 31 gu 1, khatdi 26 gasuniu kaloibo khangsi i ken khaine. Kamatunbo nao daora hai dejiukha kunglo. Para kiu samsuang paman kung-e. 26 gasu kenane. Paniu ningting cham hai nronjiu din-e. Pa hai pakikhun maileng kujiu phiusao makjiu bamme. Panahmaidung siniu patu masen-e, khatdi pakina niu patu thon-e. Paniu din-e, maimaidung kengkha wi-e, chiudi nang hai paliu mathiu suang wi nkiu-e. Mating wat sira pasuan sai, khatdi paju palun puibo sira hamirabo-e. Chiudi Rapiu tu chakhuang thiubo pui tura thonbo-e. Paniu pakam hina maning chakung kamnai-e, patu hai mai hinaniu chakhuang thiu-e. Ken kikhai mibo charao suikhai mai mathiu riga, Tingwang thiukhai sa mathiu milo. Papui maidung khang hina si chariu tadi, naliu chapsa khai kelo, naliu lung gasuniu. Chiu-e sai, aliu church gu member maidung khang hina naliu lungchun gasuniu, papui thiu maidung khang leng chiu gasu naliu ringting hengjiu lung raleng, aliu pumwijiu lung raleng, papui khat gu niudon si, aliu lungtang sanjiu lung raleng. Nangtu thon kiujiu, luchun wijiu, nangtu masajiu, kikhun tu masajiu, society tu masajiu, lungsan raleng, papui maidung khang Rapiu Tingwang, nangniu thoikhai. Paliu leng papui khat thiujiu lungbam sisuijiu, pageng bambo, ningting tadi, pumwibo tadi, sigasuniu hiupuina gu pumtan tadi, Rapiu Tingwang nangniu paliu leng pikhai. Paliu leng pageng bambo kadihpiri gu chakiu chalan tadi, naikhat naikhat niu kawibo chapidao khaijiu, paliuniu, paliu nahdung katu masa raboga, paliu kilung masa raboga, kawatbo chiu makjiu Rapiu Tingwang, naikhat naikhat leng nagu thoidam si daojiu, paliu leng kawibo hina si daojiu, pen sijiu, paliu kikhun tu masajiu lungsan ra nangniu kha. Thainai Mother's Day wijiu Tingwang tangkhaibo jeng gasu, Rapiu Tingwang tu dijiu thonkiu. Makum haikumbo wan malang tam khat then, paliutu nangniu manang khai, nangniu paliutu gu khaijiu. Thainai Mother's Day wijiu taobo kumjiu, makum gu Mother's Day di wijiu mai hina, thiunibo, kasai thiunibo chun ken thiubo hajiu wijiu daolan radi Rapiu Tingwang. Sui-e sai, nachun-e sai nangniu paliutu thoikhai, nkha khai. Pakhiangna si, thonkiu nai bamjiu, Rapiu Tingwang, papui maidung natu nangniu thoikhaira, rankhai pi Jesu Khrista jeng natu kengbo-e. Amen. Thonkiu-e. Chiujiu, kakhat tao kiu khailujiu, chapsu khalan sui-e chiujiu, Men Society, khatdi church gu sarajiu, papui maidung khang leng kalen pi karabo si. Chiujiu, aliu gu men deacon dung janglujiu, chiujiu pikhai misai wine, papui maidung khang hina si sui tadi, kalen khaira leng di gasu chapsu khalan khelo. niu Israel maidung tu paopat raleng chiujiu puibo gu Moses gu through gansuniu I haise naliu gu kadampao ra wang-e, I haise naliu Egypt maidung khang benna bambo tingga, naliu captive thiulujiu bambo tingga, I haise naliutu jupad mirabo Rawang si-e. Amasuangga naliu mai khangkhat khatdi pahumbo suilakge chiujiu paniu changtan katan katanbo pikiu lujiu chiujiu pamniubo gu changtan haise chiujiu aliu thainai chiujiu phuicham ra jeng gasu kamkhe. Exodus 20, "Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you." Chiujiu Old Testament ga ronna loi makjiu aliu New Testament adi palan sai Ephesians 6:2 ga haisi di chiujiu aliu hai nan kamjiu ngaodan rabo-e. New Testament ga haise commandment rai thubo-e chiujiu, changtan rai thubo-e chiujiu paniu raokhai mibo gu ladbam haise chiujiu aliu Ephesians ga phui sai chiujiu aliu ngao rone. Chiujiu aliu pawan haise thainai suna chiujiu tadbamme. Maipiu khangkhat niu haichiujiu kadinbo ladbam haise chiujiu dintao khai-e. Kadihpiriga papuimai haise haniu tasai, wibo gu garden, kawibo garden kawibo ga mengbo tingga cha ben ben tingga kum tarabo-e chiu-e. Sisijiu aleng chiujiu thainai suan wangsubo tingga Mother's Day gu dindilo hakumbo tingga message tadniu kengtao kubo-e. Chiujiu thainai suan aliu Tingwang tu kahum raleng chiujiu wangbo nai kamjiu aliu Mother's Day papuimai dung tangtu chakhuang thiubo gu namingpui haise manit raleng chiujiu wangkhaijiu bammai aliu mathiuniu piriga Tingwang tu rabo thiu misulo. Chiujiu sai tu aliu kacham kama sungga aliu Tingwang tu kha tu. Chiu tasai Bible ganiu ngenlo aliu phuilan khe, napuitu chakhuang thiurabo-e chiu-e. Haise aliu Mother's Day, Father's Day kumbo ngenlo ra aliu chamaina mapui khangkhat tu mapui khangkhat tu lungpuibo sese aliu ngaolujiu aliu chamaina niu macha padbo-e. Chiudi tu chakhuang thiurabo, papuitu chakhuang thiurabo se dega ralo chiu tasai Bible ga ditu chakhuang thiu suimalo option hai haise direct commandment hangga haise aliu chakhuang thiurabo-e. Aliu phuikhe, honor your mother, napuitu nang chakhuang thiulo chiubo gu ladbam haise aliu Old Testament ga Exodus 20:12 khatdi khanglanjiu Deuteronomy 5:16 ga haise chiujiu machamjiu repeat thiu kalan haise aliu ngao rabo-e. Chiulujiu khanglanjiu New Testament ga aliu palan tasai, aliu bam charuk ga haichiujiu aliu puitu chakhuang thiurabo bam haise aliu ngao lune. NT ga Matthew 15 gu 4 ga, khatdi 19:19, Mark chapter 7 verse 10, 10:19, khatdi Luke gu 18:20, khatdi Ephesians 6:2 ga chiujiu aliu dechiujiu kadihpiriga lungbo tingga aliu puitu chakhuang thiuralo kachiubo lungkang haise aliu ngao lune. Chiulujiu kanamboga aliu papui maidungkang, papui maidungkang aliu nah maidungkang tu machabo tingga, nanah maidungkang haise tu pijiu tabui sai suine, nanah maidungkang haise tu pijiu charatu kasibo pui, charatu kasibo piu khat thiujiu pidung khang-e tasai, aliu papui maidungkang haise raiboga kapmi makjiu charatu kasibo pui thiujiu lung matan ra tagin bamme chiubo sidi tukhai-e. Chiujiu pawan di chiujiu tadbamme, chiujiu thonkiu-e, thainai suan aliu gu topic theme, whom should we honor? Aliu saotu chakhuang thiuralo, aliu pui maidungkang tu aliu chakhuang thiurabo-e. Delenglo chiujiu it's a blessing. Aliu Tingwang gu kadam daone.